1er me, 1er me 2024, bonn fet a tou travayer. Me tou voler ki trouv dan lotel gouvernman, tou voler ki trouv Vacoas, Linion Moris pran devan zot le serman, pran devan zot langazman, nou pou bour zot dan prizon. Sot kot sote, pil kot pile, si mwa Nando nou vini, e zot konn mwa, kan mo donn parol mo tini, mo pou bour Jugnauth dan prizon. E mo pou bour li dan enn kaso kot tou violer ki ena laba. Me li dir, li kontan dir lezot, nou pou fer de sort ki sa dimoun la bizin peye. An 1999, mo ti la mem isi. An 1999, mo ti dir ou depenalizasion e tou ti kras lor mwa. Abe si ti fer seki mo dir e seki zordi Biden inn anonse pou fer an Amerik. Biden, Departman Lasante inn anonse an Amerik, zot pe fer exakteman seki nou'nn dir an 1999. E si ti fer sa, napa ti pou ena sintetik, vre ou fos? Konbien fami ki la? 133 vilaz, 133 vilaz dan beze avek sintetik. Pena enn lavil, pena enn plas ki pa bloke par sintetik, inn gagn beze par sintetik. Kamarad, setadir kifer mo'nn pran sa kom tem, se parski ladrog pe fini nou pei. Mo sagrin bann lapolis ki drwat, ki prop, nepli kapav travay. E ou bizin aplodi lapolis, enn gouvernman pouri pe rod fer zot fer seki ena. Donk, lor ladrog, parey kouma kamarad Raouf inn dir ou, parey kouma tou kamarad, kamarad Nando, pa pou ena kare-kare, nou pou desann zot, pa pou ena trafik. Me selman, me selman, pou bann konsomater, bann ki'nn gagn kes gandia, ou ti lepep, ou ti Madras, ti Kreol, ti Laskar, ti kouyonad, tou gete fer fout, tou imin mem. Tou tipti, nou pou fer parey kouma Biden inn fer. Nou pou donn zot tou enn pardon, vedir ki napa pou trouve lor ou papie, seki nou apel karakter. Twa, to ena lamone, to gagn travay. Me twa ki sinpleman viktim sistem la, to gagn beze pou lavi. Pena travay dan gouvernman pou twa, pena travay dan paraetatik pou twa, pena travay dan sekter prive pou twa. To al fer marsan anbilan, lapolis vini, gagn lord, kas to fes. Vre manti? Eski ou dakor avek sa? Eski nou kapav aksepte sa? Eski ou ki pe swiv mwa dan ou lakaz, eski ou kone kantite mama so larm pe koule koz sa dimoun ki apel Pravind Jugnauth la? Kisannla inn fer manifestasion pou dir Jugnauth mafia? Kisannla? Ki parti? Ki parti? Donk, zordi, kamarad, lor enn tem, nou pa pou devlop li net, me ena tou enn program. Eski ou'nn trouv gouvernman inn ranz enn sel sant dezintoxikasion dan Moris? Eski gouvernman inn ranz enn sel sant dezintoxikasion pou zanfan, pou garson, pou tifi, pou tir li dan sa pins la? Wi ou non? Eski ou trouv gouvernman inn amenn bann dimoun sikolog, bann dimoun ki kapav travay pou al dan bann kolez, dan bann lekol, pou fer zanfan konpran, napa rant dan sa zafer ki apel sintetik, ki apel eroin, ki apel kokainn la? Ki bizin fer ar zot? Zot fane, bizin san pitie, parski nou bizin regle sa. E lot kote, lot kote, si ou al Brown Sequard, ranpli ar dimoun ki bwar zafer la. E sa, ankor enn fwa, pas lor lagazet. Sa, ankor enn fwa, pas lor televizion, pas partou reklam. Me lor konba kont ladrog, se bizin dimoun ki ena kouraz, dimoun ki so lame prop, dimoun ki konn so lame drwat, konn so lame gos, e ena, kouma Churchill dir, ena balls pou netwaye. Mwa, mo dir ou, mera nam Rama, mo pa per nanye, sof Lekreater. E si mo pa per nanye, mo pa per nanye, savedir pou manz ar bann la, sel sans gagne, se nou ki pou netway zot. Mwa, kamarad Nando, tou lekip ki ou trouve, nou pou netway zot avek enn minis de Linteryer ki apel José Moir. Donk, kamarad, sa premie. Deziem pwin, li bon isi, ena enn madam, Madam Kistnen. Kifer Madam Kistnen isi? Kifer Madam Kistnen pa Vacoas? Kifer Madam Kistnen pa Port-Louis? Parski Madam Kistnen kone, si pa ti ena bann dimoun kouma mwa, Sanjeev e lezot kamarad Anup, pa ti pou trouv laverite. Pa ti pou konn laverite. Madam la temwin. E mo dir sa kes la, la osi pou ena dimoun pou fer prizon. La osi dimoun, ena dimoun inn al La Réunion. Nou'nn dir Jugnauth, nou'nn ekrir li, nou'nn dir met milion roupi pou fer bann dimoun la retourne e pou vinn temwin kont bann dimoun ki'nn donn lord sa asasin ki apel Yogida Sawmynaden. Eski nou pou fer li, nou pa pou fer li? Eski kapav trouv enn madam soufer, wi ou non? Parey kouma nou'nn fer pou Kaya, nou'nn konpran. Mwa, mo ti dan gouvernman. Personn pa ti kapav anpes mwa konpans Kaya, so madam ek so zanfan. Pou Madam Kistnen, si nou pran langazman isi, kamarad, frer, ser, pou konpans enn lafami ki'nn viktimize, enn madam ki'nn viktimize. Ou dakor, pa dakor? Ou dakor, pa dakor? Donk, kamarad, sa deziem. Trwaziem pwin ki inportan, kont frod ek koripsion. Frod ek koripsion kapav fer bese, selman bizin travay dan transparans. Travay dan transparans a tou le nivo pou ki aret ena frod, ena koripsion. Me selman pou fer sa osi, les mo dir ou enn zafer. Lalwa pou sanze, pou vinn pli sever, pou donn mwayin pou trake, pou trak. Me selman si enn kouyon, li enn minis, li enn depite, li enn konseye minis, li enn konseye minisipal, li enn konseye distrik, ou ninport kisannla ki trouv deryer mwa, fann so kaka, pa 20 an li gagne, li bizin bour li isi 40 balane, mem si li kot nou, mem si li kot nou, parski nou, nou vinn devan ou pou done, pou donn langazman pou klinn Moris. Nou, nou pa'nn donn larzan, me nou pa'nn donn nanye. E ou kone, dan Curepipe, bann kamarad pe dir mwa, enn kote MSM pe donn 2000 roupi, enn kote Obeegadoo, li tap 500, li garde ladan, li donn 10500. Eski parey kouma kestion la, personn pa'nn gagn pitay pou vini isi reponn, silvouple? Eski ou bann dimoun astab? Eski ou tiatwa? Eski ou vann ou dignite? Eski ou krwar dan ou dignite? Ni Navin! Ni Navin! Ni Navin! Pa bliye Sabapati inn mor sou Ramgoolam. Pa bliye Indar inn mor sou Ramgoolam. Pa bliye Amikal. E si pa ti ena mwa, bann la pa ti pou sorti, ziska zordi ti pou pouri dan prizon. Kot avoka? Kot avoka travayis? Kot avoka MMM? Kot avoka MSM pou tir bann la? E kan pe piez, e si mo dir li kare kare, zot tou kone mo pa kominal. Me ki kominote gagn pli beze dan sa pei la? Ki kominote gagn beze dan sa pei la? Kanmem ou mizilman, kanmem ou indou, kanmem ki ou ete, et onet vizavi Bondie, ki kominote gagn kraze? Ki kominote so lekol pli dan bez? Ki kominote pa gagn travay dan gouvernman? Ki kominote pa gagn travay dan minisipalite? Ki kominote pa gagn okenn bours? Me selman, me selman kan sa kominote la galoupe, lerla Glory touvi rouz, ble, zonn, ver. Lerla dir ale nasion, lerla to kontan kan meday dor la vini. Vre pa vre? Ki bizin fer? Ki ou bizin fer? Donn nou soutien ou non? Me kisannla kapav tenir sa langaz la? Eski Bérenger kapav dir ou seki mwa mo'nn dir ou? Eski Ramgoolam kapav dir ou seki mo'nn dir ou? Parski nou sinser. E dir zot pourswiv mwa, mo sel Morisien. Mo enn Morisien pir, mo enn Morisien inik. Dan mo lakaz mem, mo ena Moris. Dan mo lakaz mem, mo ena tou kominote. Dan mo lakaz mem, ena tou relizion. E parski mwa, mo redir ou, Mo krwar dan enn sel Die, enn sel Kreater, e mo anvi rann kont zis. Mo anvi, mwa, kan mo ale, pou dir enn dimoun onet. Pou lapolis mintnan. Pou lapolis. Nou pou ouver, mesie, tou papie lexame. Tou rezilta ki finn ena. Tou ki'nn sot mouton. Me selman tou lapolis ki gagn beze. Pou ena automatic promotion, bann ki'nn res lapolis, bann ki'nn res serzan, inn pase, pa'nn gagne, pou ramase, ramas retar, parski pa kapav al dan pansion avek retar. Ou dakor, pa dakor pou met vre lapolis? Ou dakor, pa dakor ki lexame lapolis pou fer pa par Morisien, lexame pou fer par Angle, parski Angle dan Cambridge, dan Cambridge pou senior HSC, zot inn prouv zot drwat. Si ou merit lorea, ou gagn lorea. E donk, lexame lapolis pou parey, pou fer par Angle, avek syllabus, avek rezilta, avek review, si ou lag, ou rezilta napa bon. Lapolis kone, sel dimoun ki lager pou sindika pou zot, se mwa. Sel dimoun kan zot gagn beze, se mwa. Me selman kan lapolis fer britalite, mo mem al netway trou may. Mo pa dakor. Dakor, pa dakor? Kan ena britalite, mo pa dakor. Me kot ena linzistis, mo pa dakor. Me lazistis bizin fer a nou bann ser, frer lapolis. Dir bann la tenir dialog la, dir bann la fer sa. Me bann dimoun ki'nn kasiet kes Kistnen, bann dimoun ki'nn kasiet kes Moniarak, bann dimoun ki'nn kasiet kes nou kamarad Imbert, bann dimoun ki'nn kasiet dan kes Kanakia, nou pou manz, nou pou netway. Donk, bann kamarad, sa bann tem for ki mo ti anvi koz avek zot. Me mo explik zot enn lot zafer. Enn propozision Linion Moris. Dan tou pei pe sanze, eleksion deside lavans. Fini deside ki dat eleksion, pardon. Nou pou sanze ki ou fini kone kan pou ena dat eleksion. Koumsa, personn pa kapav kouyonn ou, zot tou kone kan dat eleksion, personn pa fer koumadir li mem kontrol nou, kan li donn eleksion, koumadir kan li anvi. Eski ou dakor ki manier Premie Minis ki deside kan li donn eleksion, kan li pa donn eleksion, kan Modi inn gagn eleksion, kan Modi pe perdi eleksion, kan pou fer Modi vini, kan pou fer kominalis monte, kan pou fer kasteis monte, kan pou fer rasis monte? Ou dakor? Nou pou ena sa sanzman la. Avek nou, ena enn seri sanzman. Me zordi zourne pou laklas travayer, kan an 1886 a Chicago, ti koumans travayer ti revolte. E zordi, se an Amerik premie fwa donn fer fet travay. Lamerik kot dimoun inn mor, sindikalis inn mor, inn donn sa. E zordi, mo dir bann kamarad, premierman, ena tou enn chart de travayer. Mo kamarad Ivor Tanyan, ki la mem, inn travay lor enn chart de travayer. Enn chart de travayer pou semenn 40 er. An 1886, lalit pou 1er Me koumanse lor 40 er. E zordi dan Moris, 2024, boukou travayer pena 40 er. Lapolis pena 40 er, par exanp. Boukou sekter pena 40 er. E nou, nou pou fer de sort ki 40 er across the board. Napa koz ar nou, travay enn zour, to gagn lot zour. Semenn 40 er bizin vinn obligatwar dan Moris. Ki ou travayer sekter prive, ki ou travayer kot ou ete, semenn 40 er pou bizin rantre. Mintnan, enn lot zafer ki inportan, kamarad, ekout mwa bien. Tou mama, papa, se lakaz. Ou kone, kan mo koz lakaz, mo mari araze. Mo ti dir sa Ramgoolam, zot avoy mwa fer fout kan mo ti avek li. Mwa, mo dir, Linion Moris dir, lor lakaz NHDC e lezot lakaz, enn fer fout depo pa pou bizin done. Ou dakor donn depo? Kot pou gagn depo? Kot pou gagn depo la? Kan dimoun la dan bez, depo pena pou done. Kan ena pou donn par miliar, gran kapitalis gagn larzan 12 miliar, gagn 16 miliar. Kan pou donn depo, tou dimoun, zanfan ki pe al marye, ki kot ou trouve, ki ou lavil, ki ou lakanpagn, ki ou site, ki ou ninport ki plas ou ete, nou pou tir depo. Aster dimoun dan NHDC ki ti deza donn so depo, nou pou tir sa, ou pa pou bizin pey par installment, pey tou le semenn, a tou le mwa, pardon. Nou pou tir osi lintere e nou pou ranz, kamarad Dev Sunnanjee inn travay lor la, kamarad Raouf Khodabaccus inn travay lor la. 20 000 lakaz nou bizin ranze. E pa 20 000 lakaz pa krepi, 20 000 lakaz pou permet ou zanfan gagn lakaz konvenab, ou zanfan kapav marye dan enn atmosfer korek, ou zanfan, kan li ne mintnan, ou ti zanfan, li kapav al lekol e fer tou zafer korekteman, an pran dan enn lakaz. Otour lakaz la, nou fitir Premie Minis Nando Bodha pou fer de sort ki ena enn plan kot ou ena laplenn foutbol, laplenn basketbol, laplenn volebol, plas pou fer lamizik, plas pou desine, plas pou aprann lezot kalite e ainsi sanz Moris azame. Nou'nn propoz 1000 lorea e nou pou gard parol. E 1000 lorea ladan, pou ena pou spor osi ena lorea. Lamizik si pou ena lorea. E donk, se sa inportan ki nou ena pou dir. Kamarad, mo pre pou fini, ena enn zafer ki kler. San zot, nou pa pou kapav fer sanzman. Zordi pou nou koumansman. Bann lagazet tiatwa, bann zournalis ki pe fer koumadir zot konpran gran, gran koze. Koumadir zot mem desinn Moris. Zordi zot met Ramgoolam, dime zot met Bérenger. Apre dime zot tir Bérenger, zot met Jugnauth. Apre dime zot tir Jugnauth, zot dir Ramgoolam li vinn bon. Ekout sa bien, mazinn sa dialog la. Ou ena enn tifi, zame ou'nn bat li. Li marye. Li marye enn boug ki bat ou tifi tou le semenn. Linn de miel, li bat li. Li bate, li kas so lizie, li bat li. Enn sertin moman, li pran so kouraz, li dir, "Mama, papa, mo pe gagn bate avek mo mari." Papa la, avek mama la, leker gro, li fer det pou fer maryaz. Zot dir li, "Kit li. Boug la violan, boug la pou touy twa." Li kite, li marye enn deziem. Enn deziem li marye, parey, li gagn bate. Eski si ou mama, papa sa zanfan la, eski ou dir li kit deziem la pou retourn premie ki'nn bat li la? Eski ou pou dakor retourn ar premie mari ki'nn bien bat ou tifi? Mo pa tann ou, koumadir ou dir bizin gagn, bizin. Sa koze bat fam la bizin arete pou toultan sa. Nou pa dakor avek fer violans lor fam. Me selman, me dan Moris parey, Ramgoolam inn bat ou, ou'nn fini bliye ki li'nn fer. Ou'nn fini bliye Roche Noire. Ou'nn fini bliye problem ladrog. Ou'nn fini bliye, kouma apele, Sonak, Sounak, mo pa kone. Ou'nn fini bliye. Sa fwa la ou kit, ou tir Ramgoolam, ou met Jugnauth, sa la osi bat ou, ou dir, "Mo retourn ar Ramgoolam." Apre sa, apre kelke tan, ou dir, "Nepli ena Jugnauth," sa fwa la ou al ek tifi Jugnauth. Apre ou ale mem, me ki to rol, pep? To nek manz pasti lamant, mem twa, apre to labous aret pi. Ou dakor avek mwa? Ni Navin! Ni Navin! Ni Navin! Ni Navin! Mwa, mo dir ou, e mo'nn travay ek kamarad la, sel dimoun ki'nn ekout mwa, sel dimoun ki'nn ekout mo lapel, Madam Kistnen temwin, dan Quatre Bornes, Avengers dimann Nando Bodha kit sa bann pouritir disan la. E Nando Bodha, ou fitir Premie Minis, inn aksepte pou kite 7 zour apre, e li dir ou sa santi disan, sa santi disan. Donk, kamarad, mwa, mo kapav ale mem, mo kapav koz lor Kanakia. E Kanakia kone kisannla pou sorti dan lakour. Kanakia, ou kone kisannla inn fer touy li? Lakwizinn inn fer touy Kanakia. Tann bien lapres, misie Delestrac, ou pa tande, mo pe dir. Lakwizinn inn fer touy Kanakia. Tande, pa tande? Ou'nn tande, pa'nn tande? Kisannla dan lakwizinn? Kisannla dan lakwizinn? Kisannla ti telefonn Kanakia, ti menas Kanakia? Sa kamarad la, so lavwa pe sanze, li Macbeth, so lavwa vinn lady mem. Donk, kamarad, li serye. Kistnen mor, pena CCTV. Kanakia mor, pena CCTV. Marcelin Herbert mor, pena CCTV. Mouniarak mor, pena CCTV. Me ki to pran nou? Ki zot pran nou? Donk, kamarad, letan pe ale, me mo redonn ou parol, mo redonn, pran langazman vizavi ou. Drwa lakaz, se enn drwa. Drwa lanvironnman, se enn drwa. Nou salie, mo salie prezans kamarad Patrick Bellecourt, ki mo espere biento zwenn nou. Mo espere bann kamarad dan labaz ble, bann kamarad dan labaz ble konpran sanz sistem inportan e vinn zwenn nou. Mo espere bann kamarad Rezistans ek Alternativ konpran si pou sanz sistem, se avek enn nouvel lekip e non pa avek bann dimoun ki ena fos lintere, ki pou dir ou wi pou tou zafer. Ou konn sa boug ki al frekante la? Tou ki 35 la dimann li, "Wi, seri, mo pou donn twa televizion, de televizion mo pou donn twa. Enn dan lakwizinn, enn dan lasam a kouse. E twa, ti dir mwa, to pou donn mwa trwa, non, mo dir twa kat, mo pou donn twa kat televizion." Me samem Ramgoolam sa, kamarad. Samem paser diber, li pas diber, e zordi nou ti kapav vinn pli gran prodikter diber dan lemond si nou ti ekout tou diber ki Ramgoolam inn amene. E Beranze fer sagrin, kamarad. Beranze fer sagrin. Mo prefer pa koz lor Beranze, li fer sagrin zordi. Li gagn 17 tiket, li kontan. Enn gagn 35, enn 35, enn 17, enn 17, enn 35 marye avek enn 17, enn 35, sa 5 tiket, Ramgoolam, marye avek enn 17, 17 se Beranze, e lor la pou zot gagn, pou donn enn lot 8, savedir ti koson. Eski kapav fer zot konfians? Zot pa ti ena program, nou tousel ena program. Aster la zot program pe pare an 20 pwin. Pe kouyonn ou. Kamarad, mo pou terminn par la mem. Mo pou dir ou, fer nou loner, ekout nou fitir Premie Minis. Apre Nando Bodha, se mwa ki pou fer Premie Minis. E nou pou kas tou tabou ki bizin. Pa pou get kominote, pa pou get lezot. E se pou sa ki mo dir ou, fer drwa dezanimo pou dan Konstitision, drwa dan lanvironnman pou dan Konstitision, lanvironnman pou dan Konstitision, lozman pou dan Konstitision, drwa boug minis, boug depite deor, sa osi pou dan Konstitision. Si ou pa dakor ek depite la inn touye, kouma inn touy Kistnen, nou boug li deor, ou fer petision, nou met li deor. Sorry mo lexpresion ena fwa a tou bann internot. Bondie beni ou, me mo pa kapav termine san swet a tou lemond antie, dan lemond antie, lape. Mo pa kapav termine, mwa, antan ke vre, veritab konbatan pou lazistis e lape, dir ou pou Palestinn, nou loner, nou tou, nou soutien a lepep palestinien. E mwa ek Nando, nou pou pran responsabilite pou fer ki okenn gouvernman pa'nn fer dan Moris pou Lepalestinien e tou seki soufer. E nou salie, nou salie Lepap, seki fek dir lor Palestinn, e nou salie osi gouvernman sidafrikin ki inn responsab, ki inn met kes kont gouvernman Izrael. Napa fer amalgam ant Zwif e Izrael. Izrael, se enn soz, e boukou Zwif pe soutenir lakoz palestinienn. Viv lape! Viv lape! Ansam, nou pou bouz zot deor. Ansam, deor, ansam, ansam.